Pamiarsa, wimbakara gender wayang dados silih tunggil lomba sane ngedautin uratian kramane saha para pecinta seni. Ring pamargin rahina kaping kalih wimbakara gender wayang nyolahang anak-anak saking Duta Kabupaten Badung, Tabanan, miwah Kota Denpasar. Kawagedan para pamilet prasida ngelangunin manah para penonton sane rauh. Duta Kota Denpasar dados pamilet kapertama sane nyolahang kawagedan ring sajeroning nyuarang gender wayang. Anak-anak Duta Denpasar kaangganin olih seka gender wayang Dharma Gita Laksana, Banjar Sumo, Desa Dauh Puri Kauh, Kecamatan Denpasar Barat. Kabupaten Badung nyobiang kawagedan anak-anak saking Sanggar Seni Salendro Agung Banjar Saren, Desa Sibangkaja, Kecamatan Abiansemal. Selanturnyane, gender wayang Duta Kabupaten Tabanan kaangganin olih anak-anak Sanggar Leklok Banjar Pasekan Baleran Desa Dajan Peken. Ring sajeroning pamargin wimbakara PKB kaping 47, para pamilet nyolahang soang-soang tetiga tabuh, inggih punika pamungkah, cangak merengang saha rebong angkat-angkatan, gegedik gender wayang sane rimbit. Selanturnyane gending rebong angkat-angkatan sane nyinahang patemon Semara Arjuna sareng Subadra. Selanturnyane gending cangak merengang nganggen komposisi jajar paga, rauh saking gineman, kawitan pangawak, kapisan, kapindon, katiga miwah panyuwut. Wimbakara gender wayang sane kalaksanayang ring panguntat wuku inucap majanten ngedautin manah krama Baline. Ring wewidangan Panggung Angsoka kakosekin olih para pendukung tur maning kramane antuk ngaksiang langsung kawagedan anak-anak sane nyuarang gending wayang. Tios tabuh, para pamilet taler nyuguhang gending sane ekspresif, sane ngwetuang tabuh inucap mataksu tur nglangunin penonton. Juliana, Bali TV.